Pak. Iya, iyalah. Terima kasih lah. Iya, Pak. Dah, baik dah, sedia. Dah, ciek lagi tu. Ini ada enam lebih. Dalam foto-foto profil. Foto profil. Tapi boleh lah, ya, tapi nak foto. Oh, indak, berjarak. 5 tahun. Lena. Video. Mantap tu. Mata agak pulo. Foto profil kerjaan tu. Teragak lo foto Bapak Gubernur. Itu ibu-ibu siapa foto, Pak? Pakai aja, Pak. Pakai, tegak, tegak aja. Betul lah. Ada tu, Pak Cik. Dah, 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 Pak Cik, dah. Ah, Pak Cik, Pak. Kadang-kadang, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang. Minta maaf, Pak. Hei, cek lain, cek lain. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Ah, makasih banyak, Pak. Tan udah masak. Ah, balah, balah, kalau. Takbir. Karajo aja, Pak. Iyo. Lu tadi kalau karajo aja, Pak. Lain lu cara bukanya, Pak. Masak le, Pak. Urang tan iri nyo, Pak. Iri tu urang tukang masak ni. Foto pulo nyo, nyo. Nah, tadi barampek kawan alun lo, betul iko. Tan iri pulo nyo, Pak. Urang tukang apo si tan. Tukang tanam lo, Pak. Ambiak sendok. Kami apa dah sok, Pak? Cubo deh, kerja ibu. Yo. Apa-apa di muko lamak ni, Pak. Amak-amak baburai mato. Yo. Ini nak barubah rasonyo. Lai, Pak. Cuman, Pak. Oh, masak tadi? Kambang itu kurang itu. Kurang minyaknyo, Pak. Kacau, Pak. Iya, senangnya hati. Makan, Bapak, Pak. Hah? Makan, Pak. Sama itu yang kita cuba buat tadi. Hah? Jauh tu ah. Puncak dia tu dah. Mana tu? Betul puncak ah. Apo apinyo, Stek? Apinyo suruang, Stek. Betul ya. Iyo. Ini api, api kurang terus. Api nangek. Hah? Panggil cubadak. Ojek. Pak, ada tak, Pak? Hari bara hari masaknyo tu? 2 hari? 2 hari, Pak. Oh, dah kawek. Dah kawek deh. Ya, apa tu pakai situ, apa tu? Tu, tu, tu. Jadi olah baliak, Pak. Oh. Duo kali salibu baru diolah baliak? Diolah baliak. Jadi tigo kali berarti? Tigo kali bisa. Bara pendapatannyo dibandingkan biaso? Oh, barimpang tu ni, Pak. Pertamo, pertamo, kaduo tu naiak. Oh, tinggi yang simo kaduo? Heeh. Sebab kalau di dananyo, di biayanyo kurang, tanam. Oh, iyolah, tanam wakatu. Wakatunyo, wakatunyo bara? Alun capek, Pak. Alun capek? Iyo, sebab awak ndak batanam. Iyo. Iyo. Pupuk lagi ya? Pupuk anu, apo, ayam? Ndak, Pak. Ndak. Organik. Oh, bukan nang ayam. Siapa tadi rekaman tadi? Yang duit tadi? Bang, bang, panggil Bang Nom, Bang. Dipanggil dulu. Bang Nom, Bang Nom. Kan itu yang aku jadinya, Pak. Terima kasih. Aduh, siko je kalau mati tangan. Senang kerja. Bara urang apo? Kita stop dulu, Bang. Fokus, fokus ya. Oke. Di Makassar ya? Ya, di Makassar, Pak. Gereja Kartel. Kartel? Katedral. Katedral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Yahudi Ansarullah, Gubernur Sumatera Barat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berduka peristiwa pemboman yang terjadi di Gereja Katedral. Mencari tindakan pelakunya sehingga digelar sanksi sesuai dengan aturan berlaku. Mas, tuangan, Mas, sosok tuangan. Diaduk dulu. Enak, Bang, kopi pahit. Aduknyo sembrono. Yo, kapak baduk, boy lah. Tunggu lu. Pakai saya, saya. Itu mambawa nak ka tonggak dari tangan itu, ya. Goyang. Memang tu ikut dia, tengah pergi nampak kan. Iyo, kopi ado pulo. Iyo, kopi ado, sudah banyak kopi, sudah apa? Tak ado dah ni, ya. Yang mana jalan, ha? Hujan. Sudah kau Pak Abu tu, betul. Kamera-kamera ketek-ketek sini. Teragak lo foto Bapak Gubernur. Ibu-ibu siapa foto, Pak? Pakai aja, Pak. Tegak, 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 tegak. Betul lah. Angkat ni, Pakcik. Pakcik dah, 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 Pakcik dah. Ah, Pakcik, Pak. Kadang-kadang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang. Minta maaf, Pak. Hei, cek lain, cek lain. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Ah, makasih banyak, Pak. Kita udah masak. Ah, kau, belah, belah, kau. Takbir. Karajo awak. Karajo awak, Pak. Iyo. Itu tadi kalau karajo awak, Pak. Lain tu cara mukanya, Pak. Masak deh, Pak. Urang tan iri nyo, Pak. Iri tu urang tukang masak ni kan. Foto pulo nyo, nyo. Ambiak sendok ni. Tadi apa dah sok, Pak? Yo, barek ka JB tu. Yo. Apa di muko lamak tu, Pak? Amak-amak baburai mato je. Yo. Dia nak berubah rasonyo. Lai, Pak. Cuman, Pak. Oh, masak tadi? Kambang itu kurang itu. Kurang minyaknyo, Pak. Kacau, Pak. Iya, senangnya hati. Hah? Aman, cuba kita cuba tadi. Hah? Jauh tu, ah. Puncak tu je dah. Mana tu? Betul puncak, ah. Apo apinyo, Stek? Apinyo suruang, Stek. Betul, ya, ya. Iyo. Ini api, api kurang terus. Api nangis. Hah? Panggil cibadak, orang. Ojek. Pak, badak tak, Pak? Hari bara hari masaknyo tu? 2 hari? 2 hari, tak, Pak. Jadi olah baliak, Pak. Oh. Duo kali 1000 baru diolah baliak? Diolah baliak. Tigo kali berarti? Tigo kali bisa. Bara pendapatannyo dibandingkan biaso? Oh, barimpang tu ni, Pak. Pertama, pertama, kedua tu naik. Oh, tinggi yang SIMUA kedua? Sebab di dananya, di biayanya kurang dari tanam. Oh, iyalah, satu katu. Katunyo bara? Alun capek, Pak. Alun capek? Iya, sebab awak ndak batanam. Iya. Iya. Pupuk lagi ya? Pupuk anu, apo, ayam? Indak, Pak. Indak. Organik. Oh, pupuk kandang, ya.